Pernahkah kamu sedang duduk tenang lalu seekor kucing datang, naik ke pangkuanmu, lalu mulai memijat dengan kedua kaki depannya? Sambil mendengkur pelan, banyak orang mengira kucing sedang memanjakan manusia. Padahal, di balik perilaku sederhana itu, ada penjelasan ilmiah yang sangat menarik. Perilaku memijat ini dalam dunia perilaku hewan disebut kneading. Gerakan ini sebenarnya berasal dari masa kecil kucing. Saat masih menyusu kepada induknya, anak kucing akan menekan-nekan perut induknya dengan kaki depan. Gerakan itu merangsang keluarnya susu agar mengalir lebih banyak. Karena kebiasaan ini sangat berkaitan dengan rasa aman dan kenyang, otak kucing kemudian menyimpan memori bahwa gerakan memijat adalah tanda kenyamanan. Maka ketika kucing sudah dewasa dan merasa sangat aman di dekat manusia, memori lama itu muncul kembali. Itulah sebabnya kucing sering memijat selimut, bantal, atau bahkan tubuh manusia. Artinya, sederhana. Kucing sedang merasa nyaman, aman, dan percaya. Namun bukan hanya itu yang menarik. Biasanya saat memijat, kucing juga mengeluarkan suara dengkuran yang kita kenal sebagai puring. Dengkuran kucing bukan sekadar suara lucu. Secara ilmiah, suara ini terjadi karena getaran pada otot laring dan diafragma yang berulang sangat cepat. Frekuensinya biasanya berada di kisaran sekitar 25 hingga 150 Hz. Menariknya, frekuensi ini berada pada rentang yang sama dengan frekuensi terapi getaran yang sering digunakan dalam dunia medis untuk membantu proses penyembuhan jaringan, mempercepat pemulihan tulang, dan mengurangi peradangan. Beberapa peneliti perilaku hewan menyebutkan bahwa dengkuran kucing bisa menjadi mekanisme alami untuk menenangkan diri. Kucing tidak hanya mendengkur ketika bahagia, tetapi juga saat stres, sakit, bahkan ketika sedang melahirkan. Seolah-olah tubuhnya memiliki alat terapi bawaan. Lalu bagaimana dengan manusia? Beberapa penelitian menunjukkan bahwa suara dengkuran kucing dapat membantu menurunkan tingkat stres manusia. Irama getaran yang stabil dan lembut mampu memicu rasa rileks pada sistem saraf kita. Tidak heran, banyak orang merasa lebih tenang ketika kucing tidur di dekat mereka sambil mendengkur pelan. Jadi ketika seekor kucing datang, memijat pelan dengan kakinya, lalu mendengkur di pangkuanmu. Itu bukan sekadar perilaku lucu, itu adalah tanda kepercayaan. Bagi seekor kucing, kamu bukan sekadar manusia yang memberi makan, kamu adalah tempat yang terasa aman.